Je ne suis pas fait pour la tragédie. Dès que je monte sur un plateau, la salle entière s'écroule de rire. Moi qui voulais faire frémir le parterre, le tremper dans l'horreur, lui découper sur un plateau d'argent des têtes en menu rondelles et le plonger dans de cauchemardesques massacres élisabétains, je me surprends à brandir dans le ciel une lame ébréchée au profil rachitique. Pourtant, un jour, j'ai eu ma chance. Le directeur du théâtre vient me voir dans ma loge et me demande d'une voix grave si ce soir, je peux remplacer le grand comédien tragique qui assassine à tour de bras dans la sinistre pièce de Shakespeare que nous jouons tous les soirs. Je me précipite sur la sanglante proposition. Je me drape dans les pendrillons pour faire monter la haine. Je mange un pan de rideau en guettant attentivement l'instant précis de mon entrée. Arrive le moment fatidique. Je bondis sur scène, la tête ébouriffée de haine, l'œil froid et humide. Je dégaine mon épée en plastique. Je reprends mon souffle et vais chercher le râle le plus mâle au fond de ma petite poitrine. Je me grandis de façon magnifique. Je m'étire et je m'écrie « Mon vieux cheval contre un royaume !» Un raz-de-marée d'hilarité descend du paradis jusqu'au parterre. Dans l'étouffement des fous rires, chacun tente d'échapper au naufrage en économisant son souffle afin d'obtenir, sans pince et sans rire, le remboursement de son ticket d'entrée. Je disparais discrètement du théâtre sous la maladive lumière d'une sortie de secours et considère de loin le drame dont je suis le bras. Je vois le public s'égrener en chapelet de rire dans la rue. J'erre parmi les feux rouges, les verts, les oranges. Un peu plus tard, dans la nuit, je retrouve le directeur du théâtre, agenouillé sur le bord du caniveau, en train de ululer sous la lune en invoquant les dieux. « Ma recette! Ma recette !» Devinant ma présence, il m'impose du regard une sérieuse mise à distance et s'écrie « Arrière, clown, arrière! Tu finirais par me faire mourir de rire !» M'apercevant alors qu'il se mord furieusement les lèvres pour contenir un fou rire désespéré, je courbe l'échine et pars le plus loin possible. Vous vous souvenez, comme on arrive, le jour où j'ai renversé mon encrier sur le bureau? Il m'avait de partout. Ça dégouinait le long des tiroirs en grands traits. Et par terre, il y avait une flaque violette. On a marché dessus pour piétiner toute la journée la moquette gris clair de la grande salle de réunion. C'était violet. C'était violet. Avec le gris, c'était devenu bleu. C'était beau. Même le directeur avait dit tout haut pendant la réunion du conseil d'administration. Qu'est-ce que c'est beau! Mais c'est beau! Tout le monde s'était penché du haut de sa chaise pour admirer la moquette. En chœur, ils disaient tous: qu'est-ce que c'est beau! Oui, c'était beau. Et quand on a viré le bureau par la fenêtre, tous les petits tiroirs étaient partis en éclats du haut de la tour. L'écran de l'ordinateur tournait, comme un satellite. La plaque de verre du bureau glissait dans le ciel. C'était beau. La police était vite montée nous voir. Ils regardaient tous aux fenêtres. La police avait dit: qu'est-ce que c'est beau! C'est trop beau! Et l'inspecteur avait vite refermé la fenêtre. Et le jour où on a renversé l'immeuble, comme ça, l'idée est survenue après le café. On a dit au directeur: il faut faire évacuer les bureaux, on va renverser la tour. Alors, on a vu la tour tourner sur elle-même comme une danseuse de plomb. Et puis, elle a chaviré pour venir toute plate, presque jusqu'à nous. Elle était comme la mer. Elle s'est approchée doucement de nous. Il y avait un grand silence. Un silence tout plat. Il était dessus nous, devant nous, en dedans de nous. Oui, en dedans. Et tout le monde disait à voix basse: qu'est-ce que c'est beau! Mais qu'est-ce que c'est beau! Oh oui, ce silence. Et
Et le directeur avait dit, juste du bout du souffle, il avait dit, comme on pose une plume, qu'est-ce que c'est beau! D'ailleurs, le directeur était devenu tellement léger qu'il s'était soulevé doucement, doucement. Et puis, il s'est mis à flotter. Le conseil d'administration l'avait suivi. On aurait dit des petits ballons de couleur dans le ciel. Quelques secondes à peine, les secrétaires étaient déjà en l'air avec leurs grandes jupes noires. On aurait dit de grands oiseaux rares, des oiseaux de plumes, des oiseaux d'orage. Elle traversait le ciel en ligne droite, toute bien en place. Le soleil avait dit « Qu'est-ce que c'est beau! Qu'est-ce que c'est beau !» Oui, qu'est-ce que c'est beau quand on est tout petit. Picture of a yak and twerking bitch, got me wanna twerk a bitch. She tell me she wanna show me, we bouncing on her own. Little mama don't know, slow down, slow down. You know I hold my breath, cause you got me on work. Now I gotta kick back and wait on the out. Then I started cause she yike, when you bouncing cause she yike. Now it's time to play, ball everybody shots Patron with a chase. Get ready for the showdown, it's about to go down at the yike party, so you know now. That's like a good boy. Ain't nothing but a like boy. That's like a good boy. Ain't nothing but a like boy. That's like a good boy. Ain't nothing but a like boy. That's like a good boy. Ain't nothing but a like boy. California. They call me Mr. Mo Wet, Mr. Mo Wet. They call me Mr. Mo Wet, Mr. Mo Wet. Cause I get the pussy Mo Wet, pussy Mo Wet. I get the pussy Mo Wet, pussy Mo Wet. They gon' shake it like a bottle, shake it like a bottle, shake it like a bottle, shake it like a bottle. Now pop it, pop it, pop it, pop it, Mr. Mo Wet. Mr. Mo Wet, I know you got hated. That rose got us faded. We high graded. She went down south for me, migrated. And when she seen the pipe, her eyes dilated. Now when it comes to you, she rather vibrated. You the type to leave the pussy dehydrated. I get it salivating, then I annihilate it. It's cause the feet broke, but you and I are not related. I leave you by sedated. Got all the partners waiting, but after I contemplated, they need to go out the way in, I'm going. Chop chop in the bando, I don't wanna look like you. Chop chop in the bando, I don't wanna look like you. Chop in the bando, I don't wanna look like you. J'ai faim, moi. Oui, c'est super. Bon, avant de passer à ton monologue, là, tout ça, on va se décontracter un petit peu, d'accord? D'accord. Moi, je me suis levé à 6h du matin. Alors, j'ai pas besoin de me décontracter. J'ai besoin de dormir. Bon, imagine que là, t'es dans la forêt. D'accord. Tu fais travailler un peu ton imaginaire. D'accord. Qu'est-ce que tu fais? Bah, je ramasse un champignon. Et puis après, j'irai m'allonger dans la mousse, près de cet arbre. Je te demande pas d'aller à la cueillette et de t'allonger près d'un arbre. Là, t'es dans la forêt. Tu la vois? Pas encore. Ah, mais regarde là-bas, il y a des chênes centenaires.
Juste là, il y a même un petit buisson. Et des champignons. Mais tu me casses les couilles avec tes champignons. Non mais moi ça m'aide les champignons, ça me parle. J'arrive à trouver les odeurs, les endroits où les ramasser. En plus, avec la pluie qui est tombée puis le soleil qui fait, on va en trouver plein au pied des arbres. Mais attention, hein, parce que des fois, en fait, ils sont cachés sous les feuilles. Bon, va chercher un champignon, vas-y. Non mais pas comme ça, t'es un prince, je veux voir de la grâce, de l'élégance, on dirait l'un des 7 nains là. Oh là là là. Non mais on dirait le roi des phoques là, c'est n'importe quoi. Non mais sois cool, oh. Non mais t'as vu le morceau? T'as vu le morceau? Bah, j'aimerais bien t'y voir, tiens. C'est coton, Hamlet. Bon, vas-y, fous-toi là. Je t'écoute. Oh, si c'est trop... Pourquoi tu fais oh comme ça? On dirait une tragédienne des années 20. Je sais pas, je le sentais comme ça. Eh bah recommence. Oh, si cette trop solide chair voulait se fondre. Non mais est-ce que tu comprends ce que tu dis? C'est pas facile. Mais qui t'a dit que c'était facile? C'est pas un métier facile. Alors quand t'as un texte, tu t'y accroches, comme un alpiniste à sa paroi. Accroche-toi! C'est pas un métier facile et heureusement que c'est pas facile. Sinon on serait trop. Alors déjà qu'on est trop pour ce putain de métier d'acteur, alors c'est à toi de faire la différence. Parce que personne viendra te chercher. Quand tu joues, je veux voir quelqu'un d'habité. Je veux voir la lueur dans ton regard. Que t'aies compris ou pas le texte, je m'en fous complètement. Mais quand tu joues, je veux voir dans ton œil que tu as compris. Tu comprends? Non. Oh non! Toujours non! Quand est-ce que tu vas me dire oui? Oui? Mais pourquoi tu dis oui? Je dis oui parce que j'ai compris qu'il fallait pas que je dise non. Et que je me démerde tout seul. Bon, écoute. Tu vas dire ton texte classique que tu comprends pas. Et tu vas essayer de jouer quelque chose d'un petit peu plus moderne avec ton corps, par exemple. D'accord. Oh, si cette trop... Oh non, mais commence pas comme un con. Attaque la bonne note, le bon état, joue-moi au moins une bonne note. Oh Dieu! Oh Dieu! Mais à qui tu le dis, ton texte, là? À qui tu le dis, là? C'est pour qui? À toi? Mais non, moi, je suis pas là. Je sais pas, moi. Aux spectateurs. Oh, non. Alors, les spectateurs viennent te voir jouer, tu joues pour eux, mais on s'en fout des spectateurs. Et ils sont pas là, il y a un mur, là, tu comprends? Pas vraiment, non. Je vais pas te lâcher, Geppetto. Alors, on recommence. Non! J'ai faim! Geppetto, tu reviens tout de suite! On vient de renvoyer la bonne, paraît qu'elle volait des sous à maman. Elle a pleuré comme une folle, crié que c'est injuste et fait des serments. C'est moi qui ai dit qu'il l'avait vue. Naturellement, tout le monde m'a cru. C'est pas vrai, mais ça fait plaisir. Je sais pas ce que j'aime bien mentir. Ça tourne par rond dans ma petite tête. Des fois j'ai des drôles d'idées. C'est pas ma faute, mais quand je m'embête, faut que je fasse des bêtises. J'aime bien casser 2-3 vitres et faire croire après que c'est les courants d'air. Avec une fourchette à huîtres, j'ai crevé un œil au chat de grand-mère. Quand je suis toute seule, je dis des gros mots et je vide les bouteilles de Porto. Je regarde dans les livres défendus les dessins des messieurs tout nus. Ça tourne par rond dans ma petite tête. Des fois j'ai des drôles d'idées. C'est pas ma faute, mais quand je m'embête, faut que je fasse des bêtises.
l'aurore je suis née, baptisée de rosée. Je me suis épanouie, heureuse et amoureuse, au rayon du soleil. Me suis couchée la nuit, me suis réveillée vieille. Pourtant j'étais très belle, oui, j'étais la plus belle des fleurs de ton jardin. On est bien peu de choses, et mon amie la rose me l'a dit ce matin. Vois le Dieu qui m'a faite, me fait courber la tête, et je sens que je tombe, et je sens que je tombe. Mon cœur est presque nu, j'ai le pied dans la tombe. Déjà, je ne suis plus. Tu m'admirais hier et je serai poussière pour toujours demain. On est bien peu de choses, et mon amie la rose est morte ce matin. La lune cette nuit a veillé mon ami. Moi en rêve j'ai vu, éblouissante et nue, son âme qui dansait bien au-delà des nues et qui me souriait. Crois celui qui peut croire, moi j'ai besoin d'espoir, sinon je ne suis rien. Faut bien si peu de choses. C'est mon amie la rose qui l'a dit hier matin. Mais qu'est-ce que c'est beau! Je sais pas comment ils font, mais plus on marche, et plus c'est beau. Non, Henri? Ça va, Henri? Ça va? Moi, je passe un moment idyllique. Pas toi, Henri? Ça va. Et les couleurs! Oh, j'en reviens pas. On dirait qu'il y a toutes les couleurs inimaginables. T'as remarqué, Henri? Ça va? Et la chance, le soleil, alors qu'il pleuvait quand on est arrivé. Moi, soleil plus théâtre égale rêve. Carole? Oui. Carole, est-ce que tu pourrais arrêter d'être en joie? Pardon? Cesser d'être joyeuse. Joyeuse! Moi? Oui, ça me gâche tout. Que je sois contente? C'est pas que tu sois contente qui me gâche tout, c'est que tu sois contente tout le temps. Mais Henri? Depuis 6 heures ce matin, tu es contente, Carole? Tu étais contente que le réveil sonne? Tu étais contente de prendre le car? Tu étais contente de la pause pipi sur l'autoroute? Ça fait 25 ans que tu es de bonne humeur, Carole! C'est beaucoup! Henri! Et dans les théâtres, ça augmente. Si, l'art te multiplie l'euphorie, Carole. Les projecteurs, les rideaux noirs, le petit bar à l'entrée, même le public. Tout a rendu heureuse, Carole, tout a rendu heureuse, tout! Ah, tu sais, Henri, que tu oses me dire ce que tu ressens, oh, ça me fait un grand plaisir. Que tu oses être toi-même là, dans ce théâtre, oh, c'est magnifique. J'en peux plus. Je n'en peux plus! Henri, tu vas aux toilettes?